Mae llawer o hawliau'n gwneud yn siŵr dy fod yn cael y pethau sylfaenol, ond hefyd, y pethau hanfodol sydd ei angen arno ti. Fel cael y hawl I wisgo dillad, bwyta bwyd da, a byw mewn lle diogel. Ond mae yna hawliau eraill nad oeddynt yn falle wedi meddwl amdano. Fel y hawl I addysg, a phrawd bod ti'n cael yr addysg honno, mae gen ti'r hawl I gael personolaeth unigryw, talentau a potensial unigol I ddatblygu. Felly, byth bynnag yw dy sgiliau, dylid ti gael dy annog I fod y gorau y gallu ti fod. Hefyd, mae gen ti'r hawl I roi dy farn ac I adolyn rhainau arno ti, ac I gymryd hyn o fifrif. Mae 37 yn rhif pwysig. Does dim hawl gyda unrhyw un dy gosbi mewn ffordd greulon neu niweidiol. Os mae unrhyw un yn gwneud hyn, mae angen I ti ddweud wrth oedolyn roi ti'n ymddiriad ynddo. A fy pheffryn yw rhif 31. Mae gen ti'r hawl I ymlacio a chwarae. Mae'n bwysig bod ti'n gwybod am dy hawliau, achos bydd hyn yn helpu ti wybod sut dylid I gael dy drif. A gallu ti wybod am yr holl hawliau hyn wrth edrych ar wefan Comisiynydd Plant Cymru.